Үтүө күн буолуохтун күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн ыам ыйын бастакы күнэ, Первое май бырааһынньыга айылҕа уһуктан хаар төһө даҕаны кэлэ-кэлэ түстэр иһин аргыйа халбарыйан Киһи күн уһаан, киһи таһырдьа сылдьыан, таһырдьа элбэхтик салгыҥҥа сылдьыан баҕарар кэмэ. Аны билигин да бу күүтүллүбэтэх, көһүтүллүбэтэх өттүттэн ыарыы туран үгүс дьон дьиэҕэ хаайтаран олорорго күһэллэллэр. Тыа дьоно отто көҥүллэр, тыа дьоно кэм олох хаайтаран хаалбаттар. Онтон улуус киинигэр олорооччулар уонна куоракка олорооччулар бу арыйдьа маннык күчүмэҕэй соҕус. Ол кэмҥэ киһи да киһи хайа да кэмҥэ бу тас көҥүлтэн тутулуга суох хайа да кэм кэрдии кэлбитин иһин син биир онно сөп түбэһэн үүт хайаҕас булан үөскээбит быһыыттан-майгыттан түмүк оҥорон, түмүк оҥостон инникигэ холобура бу чахчы даҕаны чааһынай дьиэлээх диэн үчүгэй эбит, тыаҕа, дэриэбинэҕэ төрүт уус дойдуга Алааскар эмиэ дьиэлээх-уоттаах диэн сүрдээх үчүгэй эбит, ону ааһан сүөһүлээх-астаах, ылгылаах буоллахха өссө үчүгэй эбит диэн киһиэхэ толкуйдар үөскээннэр ити өттүгэр эмиэ хамсаныы буолуон сөп кэлин өттүгэр. Тоҕо диэтэххэ ити наһаа улахан дьиҥинэн үбү-харчыны эрэйбэт. Хас биирдии киһи дьонун дьиэлэрэ дэриэбинэҕэ хас биирдии киһи диэн буолла да үгүс киһи дэриэбинэҕэ дьонун дьиэлэрэ өтөхсүйэн турара баар буолар. Ону сөргүтэн, сөхсүтэн хайаан даҕаны ол олох килэйбэх-халайбыт дьиэ буолуохтаах диэн буолбатах. Киһи ону оҥостон, аймахтары кытта сүһэ-ас тутан, хаһан баҕарар бу хаайтарыы кэмэ буолла даҕаны тыаҕа таххан көҥүл сылдьар кыахтаах буолуохтаах диэн саха киһитэ. Ити бэйэм толкуйум. Ону бэйэҕэ сыта олоро сыаналаан, тура олоро толкуйдаан. Оттон бүгүҥҥү кэпсэтии буоллаҕына дьэ бу хамсык кэмигэр, карантин кэмигэр киһи Бу бэйэтигэр, этигэр-сиинигэр, кутугар-сүрүгэр болҕомто уурара сүрдээх тоҕоостоох. Оннук кэм билигин кэлэн турар. Ол кэмҥэ киһи холобура дьэ этин-сиинин бу бэйэтин куту-сүрүн көрүнэн, хайдара бэйэтин сөхсүтүнэн, өскөтүн Кырдьыга даҕаны бу олохпут алыс наһаа түргэтээн хаалбыт, алыс наһаа нууччалыы эттэххэ ритм диэн тэтимҥэ киирэн хаалбыт. Ол иһин буоллаҕына бииртэн биир былаан, бииртэн биир туох даҕаны кэлэ турар. Ону ылла даҕаны айылҕа бэйэтэ тохтотон кэбистэ. Баҕар оттон айылҕа буолбатах диэххэ дьон толкуйдаан оҥорбут бу вируһа диэххэ толкунан баран син биир Киһи да оҥордун, айылҕаттан бэйэтэ да үөскээтин, өскөтүн маннык быһыы-майгы үөскүүр буоллаҕына, ол аата айылҕа бэйэтэ көҥүллээн үөскэтэр. Дьэ ол иһин бу маннык өскөтүн айылҕа биһини тохтотор, арый уоскуйа түһүҥ, арый бытаара түһүҥ. Олоро билигин наһаа былаанынан олорон хаалбыт киһи наһаа оҥорооччу Наһаа, били, үлэһит муҥнаах туругар киирэн хаалбыт киһи эрэйдэнэр кэмэ кэллэ. Эп, биллэн туран, үгүс киһини толкуйдатар. Бу кэмҥэ холоро бюджекка үлэлээбэт буоллаҕына, хамнаһа кэлбэт буоллаҕына, бу чааһынайына сылдьыбыт дьон үксүлэрэ толкуйданаллар, таксилыы сылдьыбыт дьон, араас атын дьарыгынан дьарыктана сылдьар дьон, биллэн туран, күһүрдээх күчүмэҕэй. Онно киһи ыксыыр ыгылыйар. Ол гынан баран, оттон ордук толкуйдаан көрөн баран, хайдах даҕаны кыах суох буоллаҕына, киһи холкутуох тустаах. Дьэ ол холкутаан, уоскуйан, кэҥээн, тоҕо диэтэххэ, ыксаллаах ыгым кэмнэргэ киһи өссө бэйэтэ ыгылыйан биэрдэҕинэ, олох даҕаны оннукка иэдэйэр. Ол иһин холкутаан, уоскуйан, Ол аата бытааран диэн буолбатах, ол аата сытынан кэбиһэн диэн буолбатах. Ис туруккун холкутатан. Бэйэн ис туруккар холку буолаҥҥын, дьэ, кырдьык этэргэ дылы тура олоро толкуйдаан, сытар олоро сыымайдаан, балаһыанньаны көрөн, онтон киһи иһин таххан кэлиэн сөп. Олус наһаа былыргы кэм курдук буолбатах. Киһи иһин биир дьонноох киһи тутайбат. Кырдьык, киһи дьоҥҥо сыһыана, дьоҥҥо үчүгэйи баҕарара, дьону төһө, төһө бэйэҕэр тардарыҥ бу күчүмэҕэй кэмнэргэ сүрдээх улаханнык көстөр. Дьону бу кэмҥэ билигин этэ эппитим курдук арый туораан ыллым, ону эппитим курдук буоллаҕына эти-иини көрүнэр кэм кэллэ диэн, куту-сүрү сааһыланар кэм кэллэ диэн. Онно дьэ тугу өйдүөхтээхпитий, тугу көрүөхтээхпитий? Дьэ бу холобура ордук сааһыран эрэр дьон билигин дьиэ хаайтараллар. Онно ити араас дьарыктары видеонан дьон ыыталлар, маннык гыныҥ, маннык гыныҥ диэн. Ону мин буллаҕына хаһан даҕаны дьоҥҥо курдук көрдөрөн маннык оҥоруу, маннык гыныҥ диэн этээччим суох. Мин сүнньүн өйдөтө сатыыбын. Тоҕо диэтэххэ киһи сүнньүн өйдөөтөҕүнэ, онтон тэптэрэн бэйэтэ хаһан баҕарар көрдөөн, булан, сылыктаан, толкуйдаан таһааран бэйэтэ оҥостон иһиэхтээх диэн. Бэйэтэ булан-талан иһиэхтээх диэн. Наар бэлэмҥэ буолбатах. Ол ата сүнньүн өйдөөһүн диэн тугуй диэн. Дьэ бу эппит-сииммит биһи буор куппут хайдах ини туохтан турарый? Үрдэ элбэх клеткалартан турар. Ол клеткабыт буоллаҕына ДНК диэннээх. Ол ДНК иһигэр хас биирдии ДНК иһигэр информация бөҕөтө баар. Ол ДНК-быт хас биирдиитэ хаттыгас бөҕөтө. Ол хаттыгаһын иһигэр диэн информация бөҕөтө сылдьар. Ол информациялары тутар атомнар диэннэ атомнар сылдьан эрэннэр информация бөҕөтүн сурунаннар бу киһи урукку олорон ааспыт олохторун Енді урукку олорон ааспыт олохторун диэтэхпинэ мин өбүгэлэри өйдүүбүн. Өбүгэбит олорон ааспыт олоҕо. Тоҕо диэтэргин киһи хас биирдии киһи ийэттэн-аҕаттан төрүүр. Ылла даҕаны халлаантан биирдэ баар буолан хаалбат. Ийэттэн-аҕаттан төрүү иһэринэн бу ийэни-аҕаны холбоон кинилэр информацияларын холбоон онтон биһиги киһи буолан таххабыт. Ол ийэбит аҕабыт буоллаҕына эһэттэн эбэттэн эмиэ ийэлээх аҕалаах дьоннор биһиэхэ эһэлэр эбэлэр буолаллар. Түөрт киһиттэн кэлэллэр. Түөрт киһибит бу түөрт лабаабыт курдук. Түөрт лабаа буолар. Онтон буоллаҕына ылан көрдөхпүтүнэ дьэ бу уҥа өттүбүт аҕабыт, хаҥас өттүбүт ийэбит, сиспит тоноҕоһун кытта дьэ бу баспыт тус бэйэбит буолар. Сиспит тоноҕоһугар бу дьоммут сыһыаннара көстөр. Дьэ бу эттим дьэ бу түөрт лава ааҕан көрүҥ эрэ дьэ түөрт лава ол аата түөрт эһэлэрим эбэлэрим иккилии киһи икки эһэм икки эбэм ийэлээх аҕам алта киһи буолла уонна тус бэйэм дьэ бу сэттэ киһи буолла интэн сиэттэрэн нууччалыы семья диэн семья диэн таххан кэлэр ол сэттэ киһи сыһыаннара кинилэр хайдах бэйэ-бэйэлэрэ сыһыаннаспыттара бу эмиэ утум буолан Ол аата кинилэр кими эрэ утумнаатахтара дии. Кинилэр эмиэ халлаантан бииргэ баар, биирдэ баар буолан хаалбатахтар. Ол иһин буоллаҕына, олору бу эһэм, кини эмиэ ийэлээх-аҕалаах, убайдардаах, эдьиийдэрдээх, бырааттардаах. Ол онтон кини эмиэ туора хаачыстыбалары ылан, дьэ бу эбэбин кытта алтыһар киһи буолан. Бу алтыспыт алтыһыыта кинилэр хайдах алтыспыттара дьэ бу сиспэр биллэр. Өскөтүн бэйэ-бэйэлэрин ылынсыбатах буоллахтарына кинилэргэ хайда эрэ хаҕыс соҕус сыһыан игин баар буоллаҕына эбэтэр наһаа бэйэ-бэйэлэрэ баайыллан хаалбыт буоллахтарына олус наһаа бэйэ-бэйэлэрин кэтэһэн манаһан олорбут буоллахтарына алыс уйан уйаҕас буолан хаалбыт буоллахтарына ол барыта сиспэр биллэр. Мин күүһүм, мин кыаҕым дьэ барыта кинилэртэн утумнаан кэлэр. Бу уҥа өттүм уҥа өттүнээҕи илиим. Бу буоллаҕына уҥа өттүм эр киһи буоларын быһыытынан, Бу аҕам өттө. Аҕам өттө. Уҥа өттүлүүм бу аҕам аҕата. Уҥа өттө атаҕым аҕам ийэтэ. Хаҥас өттүм ийэм буоларын, ийэм өттө буоларынан, дьахтар өттө буоларынан, бу ийэм өттө, дьэ бу өттүм бу хаҥас өттүм бу ийэм, ийэм. Онтон буоллаҕына бу хаҥас атаҕым ийэм ийэтэ. Бу хаҥас илиим ийэм аҕата. Дьэ аны кинилэр сыһыаннара көстөр. Дьэ бу ийэм аҕабын кытта сыһыана. Өскөтүн кинилэр манна икки ардыларыгар оччото суох сыһыан үөскээн хаалбыт эбит буоллаҕына, оччоҕуна дьэ бу манна мин уорганнарбар биллэр. Онтон буоллаҕына бу аҕам аҕата хайдах туруктааҕыттан дьэ мин санным. Санныбар, илиибэр, дьэ бу сүһүөхтэрбэр онно биллэр. Уонна кэлэн бара ситимнэнэн. Уопсайынан ылан көрдөххө бу уҥа өттүм барыта аҕам аймахтара диэн буолар. Аҕам дьоно. Хаҥас өттүм барытын ийэм дьоно. Онно ылан көрөбүт дьэ бу кинилэр сыһыаннара хайдаҕын. Аны һылыктаан бэйэҕит олорон эрэн анааран билигин ити архив арыллан кэллэ. Ото бүгүн арааһата бүттэҕэ буолуо. Ол гынан баран мэһаныахпар уһаталлар ини. Уопсайынан билин кыах баар диэммин этэбин. Киһи урукку өбүгэлэрин буларыгар. Ону буоллаҕына дьэ бэрт дьикти. Били эн кинилэргэ хайдах сыһыаннаахыттан наһаа тутулуктаах. Ол аата хайдаҕый диэн. Ол аата буоллаҕына бу мин киһи буоламмын ийэм, аҕам, эһэлэрим, эбэлэрим олохторун халҕааччы буоламмын, орто дойдуга кэлэн бараммын, мин кинилэр олохторун халгырын быһыытынан кинилэри иллиэхтээхпин, эйэлиэхтээхпин. Ону баҕар тыыннаах дьон буолуо, ийэлээх аҕам. Ээ, туох да этиһэн бурҕатыһа сылдьар дьон буолуо. Эбэтэр буоллаллах аҕам санаата түһэн хаалбыт, ийэм буолуо өрө көрбүт дьахтар буолуо. Араас буолар буоллоххо. Эбэтэр ийэм суох, аҕам баар, араас буолуон сөп. Ону дьэ мин хайдах кинилэри иллиибин, хайдах илиибин диэн. Ону тыыннаах дьон ээн тыыппаккын, убарбыт дьон олоҕун кыайан уларыппаккын. Ол иһин буоллаҕына ол сиэринэн эн өйдөөн көрүөхтээххин. Эн бэйэн сыһыаҥҥын кинилэргэ сыһыаҥҥын уларытыахтааххын. Ол аата кинилэргэ хомойбуттаах буоллаххына, хоргуппуттаах буоллаххына, онтуккун уларытаҥҥын, дьэ ол уларыта сылдьаҥҥын бэйэҕин өйдөөн көрөҕүн. Дьэ эр киһи буоллаххына ойоххор сыһыанан хайдаҕай? Дьэ утумнаан кэлэр эбит. Дьэ холобура утумҥар били удьуоргар эр дьон үрдээх күүстээхтэр, туох даҕаны турбут олорбут, кыайбат-хоппут дьон. Ол иһин буоллаҕына дьахтары сэнииллэр, арай туран. Оннук майгы эйиэхэ баар буолар. Тиийэн кэлбит, утумнаан. Ону хайдах гынабыный диэн. Ону дьэ мин бу бэйэм майгыбын көрүнэммин ойохпор кыыс оҕолоох буоллахпына кыыс оҕобор, кыыс сиэннээх буоллахпына кыыс сиэммэр, эбэтэр эдэр киһи буоллахпына дьэ эдэр буолан бараммын эмиэ бэйэбин бу эрдэттэн көрөн-истэн ыраастыахпын, арчылыахпын баҕарар буоллахпына оччоҕуна уопсайынан дьахтар аймахха сыһыаным хайдаҕый диэн ону көрүөхпүн наада. Тус-туһунан араартаан испэккэ. Бу дьахтарга мин сыһыаным маннык, бу дьахтарга буола сыһыаным маннык. Биллэн туран ытыктыыр, убаастыыр, холоонноох доҕорум бииргэ олорор киһиҥ баар буолар. Онтон буоллаҕына эн Уопсайынан бу сыһыаҥҥын, атын дьоҥҥо сыһыаҥҥын, дьахтар өттүгэр, эр киһи өттүгэр сыһыаҥҥын өйдөөн көрөҥҥүн, төһө улахамсыйыы баарый, төһө киэбирии баарый, эбэтэр төһө куттал баарый, дьэ ол хаачыстыбалартан киһи босхолонон иһиэхтээх. Дьэ ол мин тоҕо босхолоно сатаатым? Тоҕо диэтэххэ, дьэ бу эр киһи өттүн бу сылдьар, дьахтар өттүн була бу хаҥас өттүн сылдьар. Эр киһи буолан бараммын, мин өскөтүн дьахтарга хаҕыс соҕус сыһыаннаах буоллахпына, хаҥас өттүн бүтүннүү мөлтөөн киирэн барар. Онно дьэ эбии ол дьонум сыһыаннара, гиннэрэ манна сүрдээх элбэх барыта кэлэн курдук холбоһон наһаа үчүгэйдик наарданан сааһыланан сылдьар. Аны биһиэхэ да бириэмэ биэрэллэр, кэм кэрдии биэрэллэр, өйдөөн көрүҥ диэннэр. Ыксаабакка һыныйан көрүҥ, үөрэтиҥ маны диэн. Хаамай үрдэ улахан суолталаах үөрэх дьиҥинэн бу буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ эн бэйэҕин төһөнөн ыраастанаҕын, арчыланаҕын, төһөнөн бу бэйэҕин чэпчэтинэҕин, куккун-сүргүн ырааһырдаҕын, сырдатаҕын, оччонон эн оҕолоргор, ыччаттаргар ол курдук ыраас эйгэни хаалларан барыаххын. Ата ханааркы сылдьар киһи онтуотун буоллаҕына дьэ, дьэ мин өйдөөн көрөбүн ээ, бу ханааркы сылдьар дьахтар баар буолар, хөп сааһырбыт. Эмээхсин диэхэ быһа бааччы. Эмээххэ ханааркы сылдьар, санаатыгар тутар ахан, дьэ былыр тулаайах эбит, онтон ханна эрэ көһөрүүгэ сылдьыбыт, тигиннээбит, туохтуур бурдук барытын иһигэр тута сылдьар, кыайан таһаарахтаабатах онтуотун. Ол дьонтон кэмэ кэлэн бараахтыыр. Ол барбыта кэнниттэн Кини улахан кыыһа ыараан хаалар. Тоҕо ыараан хааларый? Тоҕо диэтэххэ кини бу тута сылдьыбыт санаата-оноото салгын кутунан барыта улахан кыыһыгар көһөн хаалла. Аны үксүгэр бу улахан кыыһыгар көһөр. Онтон буоллаҕына эр киһи гиэнэ уолугар көһөр. Кыра уолугар көһөр. Ити курдук эбэтэр чэ олох чуолкай инник буолбат, араас айылҕа араастаах уларыйа турар эбитэ. Ол гынан баран чуолкай көһөр. Хороҕор буоллаҕына хас да оҕоҕо тэҥинэн көһөн хаалар. Бу ийэлэригэр, аҕаларыгар, чугас оҕолорго онно көһөн хаалар. Ини төрөппүт киһи бэйэтэ ордук сыныйан, ылыктаан көрөн сөп. Көрөн билиэн сөп. Бу чөл чэгиэн сылдьан. Бу мин бардахпына, мин бу илдьэ сылдьар халгын куппар баар ыарахан санаам кимиэхэ көһүөй диэн оҕолорбуттан. Ону була киһи билэр. Хайда билэрий? Бу оҕоҥ ордук эйиэхэ чугас буолар. Майгытынан, эһигилитинэн даҕаны, эн була сүрэххинэн, быаргынан даҕаны киниэхэ чугас буолаҕын, икки өттүттэн чугас буолаҕыт. Ол оҕоҕор көһөн хаалар. Дьэ ол көспүтүн кэнниттэн аны кини ону ыраастыахтаах. Ол аата биһи дьэ билигин кырдьаҕас омукпут дэнэбит. Кырдьаҕас омукпут дэнэрбит буоллаҕына, онто бэйэтэ эмиэ суолталаах. Ол суолтата диэн били үрдээх, күүстээх өбүгэ ситимнээхпит, онтукпут быстыбатах. Ол иһин буоллаҕына биһиги били урукку бэйэбит итэҕэлбитин, тылбытын-өспүтүн, төһө даҕаны сорох дьон бу сахалар итэҕэлбит буккуллан хаалбыт диэбиттэрин иһин биһи үрдээх дириҥ итэҕэллээхпит, онтукпут олох үчүгэйдик бэйэбит испитигэр сылдьар. Төһө даҕаны наардаан сааһылаан, баҕар эппэтэҕин тыымматаҕын да иһин син биир онтугун искэр сылдьар. Дьэ онтугун буоллаҕына өбүгэ утума буолан ордук. Аны тыйыс дойдулаах буоламмыт эт-сиин өттүнэ сылайыы элбэх. Ол аата дьэ холобура бурдук диэн ылан көрүөх. Соҕуруу дойдуттан туох даҕаны үчүгэй били сынньана сылдьар эттээх-ииннээх киһи көһөн кэлэр манна. Ол көһөн кэлэн баран дьэ кини биир олоҕу олорор. Ол олорбутугар туох даҕаны кыайан-хотон, туохтан даҕаны толло-саллан турбат. Онтон буоллаҕына Оҕото эмиэ дьоннук олороллор. Хас даҕаны көлүөнэ оннук олорбутун кэнниттэн уопсай сылайыы диэн кэлэр. Тоҕо диэтэххэ, тура-тура тымныыны кытта өрө мөҕүс-төмөҕүс, тура-тура бырдаагы тохсус-тохсус, тура-тура дьэ айын куйаас котто-лотто, онно уопсай били этинэ-иһииннэ сылайыы диэн кэлэр. Аны буоллаҕына билигин оннук сылайбыт дьон тоҕо элбэҕий диэ. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына естественный отбор диэн суох. Былыргы өттүгэр естественный отбор диэн баар. Ол иһин чулууттар чулуулар хаалаллар, олор була тулуурдаах, ис-иһиттэн тулуурдаах буолаллар, кыайыылаах-хотуулаах буолаллар. Инньэ гынаннар, онтон бу дьэ бу сүүрбэһис үйэҕэ хаҕаламмыты кэннитэ естественный отборбут диэн быстан хаалар. Ол быстыбыты кэнниттэн эн дьэ дьон аҥаара дьон медицина көмөтүнэн киһи буолан, ол дьону түргэнник ылайымтык им буолаллар. Ону дьэ, өскөтүн биһи медицина көмөтүнэн тыыннаах буола сылдьар буоллахпытына, дьэ бу куппуту-сүрбүтү ыраастаныахтаахпыт. Айылҕа даҕаны талан ылбыт киһитэ буоллаххына, һин биир өйдөөн көрөҥҥүн ыччаттаргар, оҕолоргор чэпчэки, ыраас тыына хаалларар туһугар эн үлэлэһиэхтээххин, ыралаһыахтааххын. Ол кэнниттэн дьэ, ол кэнниттэн дьэ оҕолоргор чэпчэки буолар. Оччо кинилэр дьэ куйаастан толлубаттар, сахалыы тылларын умнубаттар. Били өбүгэ олоҕуттан куттамматтар, хараастыбаттар. Ыытан кэбистэҕэ дии кини. Итини мин бу быстах бурдук кэпсээн бараммын и видеоларга иһин биир үчүгэйдик тиэрдибэт. Манна алтыһан кэпсэтэн утары олорон кэпсэтэр бу билигин хааччах хамыйар киһи кыайан семинардары ыгын ыыппат. Ата боруобалаан бу Сарсын киэһэ 9 чааска баҕар эфиргэ тахха сылдьыбыт киһи дуу дии саныыбын. Быһа эфиргэ. Онно баҕалаах буоллаххытына оннукка сөбүлэһэр буоллаххытына суруйаарыҥ миэхэ комментарийга. Оннуттан дьон баар эбит дии санаатахпа сарсын киэһэ 9 чааска тахсыахпыт. Дьэ ити курдук, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыс көрсүөххэ дылы.